Fakatalofa atu ki a koutou mo tala fou o te vaiaso mo te Koviti-19 mo te komiuniti taua Tuvalu. I tala fou, fia fakailoa atu fakaasiga fou mai te ulu o te malo e uiga mo te ata fakaasi o te Koviti-19. Tala fou mai tokita te Pasifika e uiga mo fakaasiga te Minisituli o te Ola Lei, fakatasi mo tala fou mai te Minisituli o Akoga mo te Minisituli o te Social Development. Ke tai fakafiafia tou aso, fakalogo tatou ki kāiga mo komiuniti ke iloa ne tatou te tausiga ke sao latou mai fakamasauaga mai te leva. Te ulu o te malo ne fakapula ne ia me tatou koi nofo loa i te level 4 ke oko ki te 1 minute ki te 12 i te valuapo o te Aso Gafua, po 27 Apelila, gasue ei tatou ki te level 3. Matou fia fesoasoani ke fakatoka koe mo te level 3, kae tai pau loa mo te level 4. Nei ke fakasino atu fakanofoga taua mo te level 3. Nofo i te fale, vagana koe galue, akoga, io me fia fakamalosilosi, io me fia maua mea manakogina, nofo i te fale pelā mo te level 4. Lua, galue, io me akoga mai te fale, mafai e maua. Tino galue, tau galue mai te fale, manafai e maua. Tamaliki tausaga akoga 10, mafai o olo akoga, mafai lotou matua manakogina ke foki galue, io me ko tamaliki kolā se mafai o akoga mai te fale. Tausaga akoga 11, 13, e tau akoga i te fale. Tolu, tāua ko tau pisinisi Koviti-19 ke lei. Pisinisi e mafai o tala lotou koga galue, kae se mafai fakafesagai ki so se tino. E tau o tumau te fakamamao mo tino i so se taimi. Tino fai pisinisi e tau o olo ki te website Koviti-19 o faitau fakamofulifuliga mo pisinisi mo te level 3. Fa, nofo loa i tou fakai. E mafai ne koe o fano ki te koga tafao e pili atu, aofia i ei koga pili pelā mo park, tafatai o sasale, io me koukou. Taumafai o nofo e 2 mita te mao mai tino kolā e se aofia i tou uifiga. Koga lasi fakaaoga tumau koi pono, pelā mo te fale tusi, museum, tamunei, koga meakai, fale fakamalosilosi, koga koukou, koga tafao tamaliki mo maketi. Lima, nofo loa i tou ufiga, tou kaufale. Taumafai o puipui kae fakafoliki tou ufiga, e mafai fua o fakalasi atu tou ufiga o aumai ou kāiga pili, io me ko tino tausi. Ono, masani o fulu ou lima ki sopu, tumau te fulu ou lima ki sopu i se 20 sekone. Pono ou gutu mafai taletale io me mafatua. Fitu, telefoni ki tau tokita, io me ko telefoni o te ola lei, mafai koe masaki. Kafai koe masaki, nofo i te fale. Kae fesokotaki ki tau tokita, io me ko telefoni o te ola lei, mo se fesoasoani. Masaua, tatou e mafai fua o manuia i mea katoa, manafai tatou e fai tou tiute. Konā mea tāua e tau o maua ne koe mo te level 3, fakamolemole la, masaua. Tatou koi nofo loa i te level 4 i te vaiaso nei, ke oko loa ki te 1 minute ki te 12 i te valuapo o te Aso Gafua, po 27 o Apelila. Fakaaoga te taimi tenei o fakatoka mo te level 3. Faipati i loto i tou kāiga i mea tau o fai. Fesokotaki ki tau galuega mo te akoga ke iloa me ne a. Ko fakatalofa atu ki a tatou katoa i te aso nei. Toku igoa ko Esela Natano, au se tokita GP galue i Porirua i Wellington. Tatou ko i loto i na vaiaso o te lokaga, saiga, tatou ko i luga i te vailesi, virus, tenei. Se taimi faigata telā e pokotia katoa tatou i ei. E tumau tatou i ei, manakogina ke taofi teke te vailesi tenei mai tou fale mo tou community. E auala tāua ko te tautali i te palani. E tolu mea tāua e fia fakaasi atu ki a koe. Tasi, kafai a koe io me se tamaliki, io me se isi tino i a koutou e masaki, sa fakatali. Fesokotaki ki tou tokita GP io me ko te nesi. Masaua me mafai o fai se leva fakataliga mafai e telefoni koe, kae mo a e fiu koe, mo a e give up koe. Kafai se masaki e fakafuasei, sa fakatali, kae telefoni ki te ambulance. Ka te lua, kafai se tino i a koutou e masaki io me isi ne fakaasiga o te masaki, e tai faigata loa. Taumafai o tausi te 2 mita o te vasia mai i soa tino. Tumau te tā, mulu, soko o gatu mo laugatu, kae fesokotaki ki tau tokita GP. Tolu, Toe mea, faigata te nofo ola lei fakatasi i se koga e tasi. Tausi fakalei a koe ke alofa ki nisi, fakaavanoa se avanoaga mo koe mafai e manakogina. Kafai koe e manako faipati ki se tino, telefoni ki te Healthline i te napa 0800 611 116. E mafai o faipati ki se tino i tau gana. Io me text ki te napa 1737. Faipati ki tino, kanisela, kae seai se togi. Ia, konā fua a mea mai konei. Tautali te palani nofo i te fale e sau i ei a ola. Sala se savili mafai e manakogina, kae ke nofo loa koe i tou bubble. Se taimi faigata, e mafai ne tatou o fakatakavale te masaki pisi nei mafai e tasi tatou. Fakafetai, kae tausi fakalei tatou i te puipuiga mai te alofa tauanoa o te Atua. Ko pilipili mai tau moko, tenei taimi ko tau fai tou suki puipui. Kafai ko 65 tausaga ki luga, faitama, io me ko se tino e mau masaki, pelā mo te gaegae, masaki ki te māmā, suka, masaki ki te fatu, mae sokoga, io me mae foitino, io me ko te cancer, e mafai o fai tau suki puipui e se togi. Te mea tau fai ne koe, telefoni ki tau tokita i te aso nei, e fakamaina atu ne ia te puipuiga o te suki flu. Te Minisituli o Akoga ko galue nei ko tamaliki ke mafai o fakasoko olotou taulotoga. E tolu vaega o auala e lago ne te Minisituli ko tamaliki ke akoga mai lotou fale. Ko te mea muamua, te Minisituli ko oti ne fakatoka ne ia mea tau akoakoga fakatasi mo nisi palani mo tamaliki takitokotasi. A kāiga nei ko tau oti ne maua ne latou a pack, konā ne avatu i te meli io me ko te courier. Kafai seki maua, ko fesokotaki koe ki te akoga. Te lua, kafai te kāiga seai se computer io me se device i te fale, te Minisituli ka avatu ne ia te device fakatasi ke mafai foki ke isi initaneti. Mea konei e tau fakailoa ki tau akoga. Te toe vaega, te Minisituli ko oti ne kamata ne ia te polokalame Home Learning Papakāiga TV i te vaiaso ko teka. Tena uiga taimi o akoga mai te 9 i te taeao ki te 3 i te tutonu mo tamaliki mai te pepe ki 15 tausaga, a ko matua ko mafai o onoono ki mataupu fakaopoopo ke mafai o fakaoti polokalame akoako konei ne fakatoka ne te akoga. Mafai koe o onoono ki te Home Learning Papakāiga TV i luga i te free to air TVNZ Channel 21, TVNZ On Demand, penā foki mo te Sky Channel 52. Fia maina loi koe i te Home Learning Papakāiga TV mo te taimi mo nisi auala fesoasoani mo au tamaliki ke tauloto ne ia mea konei mai te fale, fano ki te website www.learningfromhome.govt.nz. I nisi tala mai te Minisituli o Akoga. Te Minisita o Akoga Chris Hipkins, ko oti ne fakapula ne ia i te vaiaso ko teka te polokalame o tupe fesoasoani mo fakafaigofie akoakoga tamaliki akoga ona ko pokotiaga o te COVID-19. Te polokalame tenei fakapogai mo tamaliki akoga konei tauloto i te university, polytechs mo akoga private kolā e fakatu i te tausaga nei. Penā foki mo koe telā ko oti ne ulu io me palani o ulu ki te akoga. Te polokalame ka fesoasoani ki tamaliki akoga kolā seki mafai o tauloto online ke mafai o maua olotou sene i loto i te valu vaiaso ke toka fakatokaga olotou akoga i nisi auala fesoasoani mafai ko maua. Ke mafai latou konei o tauloto mao mai tamaliki akoga o fakaopoopo olotou loan ki mea akoga latou mai te 1000 ki te 2000 tala, ke mafai fesoasoani ki te togi olotou mea akoga ona ko tulaga o te COVID-19. Te fakamoemoega tenei ka mafai fua avanoa mo se taimi toetoe. Tamaliki akoga se manako fakaopoopo olotou loan e mafai o se kau atu ki loto. Te tupe fesoasoani mo polokalame akoga fakatasi mo galuega takitakigina ne te Minisituli o te Social Development, ka fakatoka ne latou fautuaga fakavave e fakautu ki so se mea telā e se tonu ki akoakoga tamaliki ona ko pokotiaga o te COVID-19. Ka manako koe apply ki se fesoasoani, fano ki te website a te StudyLink MSD, te Minisituli o Akoga, io me ko te akoga e akoga koe i ei. I te vaiaso nei te polokalame Talanoa Ako ne kamata i luga i te Facebook page a te Pacific Media Network. Talanoa Ako se 10 vaiaso polokalame mo matua te Pasifika kolā e fakamoemoe fakatoka fakamalosi matua, kāiga mo komiuniti ke atamai mo poto mo atamai e tau o maua ne latou mo te akoakoga a lotou fanau. Onoono io me fakalogologo koe ki te Talanoa Ako i luga i te 531 PI Facebook page, io me tiuni koe ki te polokalame a Tuvalu i luga i te Pacific Media Network. Fia iloa ne koe te polokalame a te Talanoa Ako mo palani, fano i te Pacific section i luga i te website a te Minisituli o Akoga. Le VAA se fakapotopotoga e fesoasoani ki te ola lei saukatoa i kāiga Pasifika i luga i Aotearoa. Le VAA ko oti ne fakatoka ne ia te polokalame Catch Yourself, fesoasoani ki kāiga Pasifika ke fakatumau te vasia fealofani i taimi tenei e fepaki te faigataga. Tino te Pasifika ne tino e loto malosi. Se mea e tau o fakatumau te tu mo faifaiga faka-te-Pasifika i loto i kāiga, te alofa mo te ava, fai kāiga mo te atafai ki tino i ou tafa. Toe fakalogo mai koe ki te suā vaiaso ki nisi fakamasauaga i luga i te tausaga o koe fakatasi mo tau kāiga, kae masaua o asi ki te website ke maina koe i nisi fakapulaga. Konā tala o te vaiaso. Komiuniti mo nisi fakapotopotoga aka ko saga fesoasoani ki tino Niu Sila ke nofo i fale ke mafai o fakagata te pisi o te COVID-19, mea nei aofia i ei fakapotopotoga te Pasifika galue malosi mo koutou katoa. Te Minisita o te Social Development, Carmel Sepuloni, ne fai a galuega fesoasoani mai fakapotopotoga lasi ki komiuniti foliki e tāua mo te ola lei o tino. Penā foki fesoasoani ki tino i te vaitaimi faigata penei. Fakaokoga o mea togi mo tino matua e se mafai o shop online, fakatokaga fesoasoani foliki mo kāiga se lava mea tau sene, ke tumau sokoga latou ki so se avanoaga, 24 itula 7 aso. Mea nei ne taumafaiga e lasi ki te lotou fesoasoani ki ei mea tau sene, ko tino ke mafai faipati ki pokotiaga, i pati a te Minisita ko Carmel. Te Minisituli o te Social Development ko oti ne fakatoka olotou sene mo fesoasoani ki komiuniti tai fakalei tulaga o tausiga o te ola lei mo tino. Lua potukau o te Pasifika ko oti ne maua sene fesoasoani a laua mai te Minisituli o te Social Development, kaulua atu konei ko te Saint Luke Samoan Assembly of God i Christchurch, mo Siaola Vaefonua Tonga Methodist Mission i Aukilani. Te Saint Luke Samoan Assembly of God e togi ne latou a fesoasoani foliki mo kāiga e fakaaoga a prepaid telefoni i olotou fale. I pati a Olivia Tusa, tokoukega o kāiga ko oti e data latou, maise kāiga tokouke kolā tokofā io me tokolima tamaliki, ke mafai o fakatumau fesokotakiga. Ne fakaopoopo ne ia me i nisi kāiga e seai ne Wi-Fi io me ne telefoni io me ne laptop. Ke fakaaoga fakatasi telefoni, tenā fua te auala e mafai ne latou o iloa tala i luga i te internet. Siaola Vahefonua Tonga Methodist Mission ne fakatu ne latou se team fakapitoa ke mafai fesoasoani ki komiuniti Tonga o fakamāmā pokotiaga o tino i tulaga te manavase, te se toka te mafaufau ona ko seai ne galuega, se lava meakai mo nisi faitioga aka i faigataaga tai lasi pelā mo te KiwiSaver. Executive Director Kathleen Tuai Taufoou ne fai me i a latou ne mafai fesokotaki mo komiuniti i luga i Niu Sila katoa. Penā foki o tali telefoni valuapo mai tino pokotia ne te COVID-19. Fia maina koe fesoasoani mai te Minisituli o te Social Development mo fakapotopotoga mo communities, fano ki te msd.govt.nz. Ia, toku igoa ko Uelese Malaga, au se tino Tuvalu, au e nofo i konei Anderson Valley. Ia ko au mo toku avaga nofo i te fale nei mo aku tama, kae maise ko tena avaga e vau mai te kāiga o Penaia, Talafou. Ia, mo tou mea konei e fai sale i vaiaso takitasi. Tenei ko kamata nei matou o fai motou mea, kae maise konā konei fakaasi atu. Ia penā foki mo vaiaso e vau. Konā foki fai foki motou polokalama mo te vaiaso e vau. Telā la e gali katoa loa me ko oti katoa ne fakatoka a mea o vaiaso katoa ki a matou. Mo koutou katoa kolā community tatou Tuvalu fia kau fakatasi mai i polokalama a matou konei e fai. Ia, ia, i vaiaso takitasi, tenei ko kamata atu, tenei. Konei katoa e tusi i lalo a polokalama a matou ko fakatoka. Ke manuia koutou i otou fuafuaga i otou kaiga. Fakafetai. Konā tala mo te vaiaso nei. Fia fakaoko atu te fakafetai, fakamalo ki te komuniti tatou, galuega tāua o tautali ki tulafono mo fakanofoga o te levolo e nofo tatou nei i ei. O puipui tatou katoa. Mea nei aoga me fakasao olaga o tino. Fakamoemoega ke mafai toe avatu a tala fou i te vaiaso fou. Ke manuia te aso, tofa.